АллахӀан бу хастам. ХӀусамехь къинхетаман, безаман хьоста къаьсттина цӀийнан дега боху ас. Вайна хаа деза, и зуда шен кхолларехь АллахӀа кхоьллина адам ду. Цхьа а керла хӀума дац иза. Массарна хууш хӀума ду. Делахь адам гӀалат долуш хуьлу. И зуда пӀенданах кхоьллина ю, ткъа пӀенда кхуллучу хенахь дуьйна сеттина ма бу. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, стаг шен зудчуьнга цабезам болуш ма хуьлийла, цуьнгара цхьа хӀума цунна ца тахь а, кхечу хӀуманна реза хир ву иза. Цхьаболчарна шен зуда цхьа а сакхт доцуш тӀех дика хила лаьа. Амма АллахӀа сеттинчу пӀенданах ма кхоьллина иза. Хьоьга, хӀай къинхетаме хӀусамда, хьайн дикалла, хьайн гӀиллакх гучудаккхийта, собаре хиларца, цхьадолчу хӀуманна бӀаьргаш дӀакъовларца, цуьнца дика хиларца. Дукхачу хьолехь зудчунна а, майрачунна а юккъехь хуьлуш долу девнийн бахьана майрачун шен хӀусамнана массо а хӀумангахь дика хила лаар ду. Иштта зудчунна а лаьа шен цӀийнда тӀех дика хила. Амма валлахӀи, цхьа а ма вац тӀех дика. Дуьненан зударий поппарх кхоьллина ма бу. Дуьненан зуда хьурул Ӏийн санна хила лууш ву хьо. АллахӀа хьо а, иза а ялсаманехь цхьаьна тухийла.